Ako si Jassy. Nagpunta akong US para magpar-TikTok. For today's video, kaniguan man sana. Kung bukong pasado sa standards mo, di mii. Nintong ardaw, may kumadinay na ako pigakilig. Taaban-aban na gabi, baga ako madidilig. Ang taoning burak, ako man gaasa. Kung mii maitao, sa dungbugos na pako, pwede na. Happy Valentine's paran sa mga daraga. Ayaw pagpabudos, buray mo kalmaha. Nintong Valentine's, pwede man magugma. Ayaw pagburikat sa ikananing asawa. Happy Valentine's man dyan sa ikaning mga kabet. Tawi man ninyo ning burak, budadwaging chocolate. Ayaw ninyo paglimuti, ayaw kamo pagkinagit. Tas sa February 15, may kamo nyan makakugit. Happy Valentine's man sa mga single. Pigakilig na sana habang gamor minggel. Maski miing magpuput sa inyong daradara, sa manglulukong taho, ayaw kamo pagpadara. Happy Valentine's man sa mga chismosa. Buri ni ina nila miing tunong ning pangistorya. Puro chismis ang yaatupag ang pamasa ning buray mi magibo. Puro panguyag ning taho na bagahuna mo mga perpekto. Happy Valentine's sa mga kadigiang kalo-kalo. Ayaw tabi ka mo kasara na sa iba mang loko. Lalong-lalo na kung ikaw buko man nagwapo, maging mabuot na lang. Iso na sanayan ang ambag mo. Happy Valentine's sa mga makunab ang buray. Kung ikan ka mo ka-date, may naman malulumbay. Kung yaagyaw na yan, ayaw na pagparpahuray. Itao na ang buray, nganing mabaribhiman ning tunay. Happy Valentine's sa gabos. Mapasa inyo ang mga buray na makukunab, buda kalo-kalo na miing kasagkuran. Ang kalo putuson, buda kamo magluway-luway sana. Mag-iringat kamo, nganing sa masunod na buran, ikan regla. Kung tinapos mo tong video, mabalus tabi, pa-share na lang, kundi